Nyob zoo, kuv yuav thov nug koj me ntsis yom. Hnov tias koj noj kuv tus tshuaj Hmoob Green Tea ntawd nws pab tau koj me ntsis thiab na, koj sim ho piav me ntsis seb koj siv tus tshuaj ntawd li cas rau li cas nws ho pab tau koj thiab koj qhov a kas mob uas koj los siv tus tshuaj ntawd ne, nws ho zoo li cas ces koj ho los tham me ntsis qhov tseeb rau peb sawv daws tau paub thiab. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Niam Yeej na, kuv nyob Xeev Khuam. Kuv yuav los piav txog ntawm tus tshuaj no hais tias no yog ua cas kuv ho los paub tau tus tshuaj no li cas no ces kuv yuav los piav kuv tus a kas na. Thaum xub xub thawj kiag ces kuv, ua ntej kuv yuav los paub tus tshuaj na ces yog kuv muaj me nyuam yom, kuv muaj me nyuam ces kuv mus phais me nyuam los tas ces kuv nyob nruab hlis na ces kuv noj tsis tau nqaij qaib li, noj tsis tau mov li na yom, ces kuv thiaj li nug kuv niam hais tias noj tsis tau nqaij qaib hau yom, noj tsis tau nqaij qaib hau na, ces kuv thiaj nug kuv niam hais tias noj tsis tau li lawm es twb yuav puv hlis ces no tshuav li 10 hnub 10 tawm hnub tej yuav puv hlis ces nyaj muab ci noj nyaj tau no na yom. Ces kuv thiaj li nug kuv niam ntawd ces kuv niam tias nyaj tsis ua cas thiab ces kuv thiaj li muab ci, ci noj ob daig xwb na, ces noj tas ces, o, noj tag ces xeeb siab zoo nkaus yuav ntuav li lauj ces. Pom koj puas hnov mob plab thaum xeeb siab na? Tsis mob plab dab tsi, tab sis ci xeeb siab xwb. Tab sis ci nyob ces ci xeeb siab kiv taub hau ces cia li pw li xwb. Ib hnub zoo ziab li ces ua kuv ntshai tias tsam ib pliag phiv nruab hlis ib yam lawv hais na yom ces kuv o nrhiav tshuaj dab tsi noj los zoo nkaus tsis zoo li ces ho tab tom kuv muaj ib tug viv ncaus kwv tij na, peb niam hlob tus ntxhais ces kuv thiaj li hais rau ces nws thiaj tias o, nws no peb niam hlob tus tshuaj no peb niam hlob muaj tus a kas ne xeeb siab es mob mob kom phob ob ncaug nrog zig xwb, noj es zoo lawm no ces nws thiaj li yuav tau ib kooj tuaj rau kuv yom. Ces tuaj txog ces kuv thiaj li muab ua haus ob khob xwb, haus ob khob tag ces o yog cuag muab de pov tseg li lawm ces cia li zoo hlo qhov ntawd los li ces los txog pab cub npas no kuv cia li tsis nco qab haus no yom ces kuv tias tus tshuaj no zoo tiag tiag na no ces kuv thiaj li xaj ob kooj los na tab sis mas kuv cov me nyuam txhub txhob puab ces lawv muab ua pov tseg tas na ces muab lub koom dua pov tseg tas, muab lub koom dua pov tseg tas li ces kuv thiaj li khuv khuv xim ces kuv thiaj muab nchuav rau lub hnab no cia li no. Ces tam sim no ces tsis muaj koom, koj muab koj qhov tshuaj thuav seb, seb puas yog peb no cia xwb os. Cia ua tshuaj zov, mob dab tsi ces kuv yeej muab ib qho kiag rau noj xwb os ces kuv cia ua tshuaj pab cam npab xwb li. Nqa koj qhov tshuaj kom siab no, ces koj me nyuam muab koom dua tas muab hnab dua tas yom. Tab sis mas khuv xim ces yeej muab ntim zoo cia kom loj txeej ib qho na. Ok, ces lub no ces nws tus cov me nyuam muab koom dua pov tseg tas ces tshuav cov hmoov tshuaj no nws muab nchuav rau hnab cia no xwb na. Ok, ces li ntawd ces ua tsaug rau koj na. Ua tsaug.